Amannay n lxir. A win iferrun tilla, fru tamsalt-iw. S wawal rrzana tamusni, yal tiyersi ad tefsi. Lakked Docteur Saɛid Buyezri. 3:12 n ddqayeq ɣef lmujin, radyu tis snat, anda ma tebɣum selmaɣ-id, mselxir merra fell-awen, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen gar-aneɣ. Ass-agi n lḥedd wis 15 i Ceɛban, win iksuman wis 22, deg ugur-agi n maggu 2016, tuɣem tanumi yal ass n lḥedd si tura akka alamma d 4 di lehna, amannay n lxir, yettili did-wen yal ass n lḥedd ɣef teɣzi n ssaɛet s lekmal-is, Docteur Buyezri, tazwara s-iniɣ azul, lɛeslama-k, merḥba yes-k gar-aneɣ. Allah yesselmek, iɛuzz Rebbi, barakallahu fik. Docteur Buyezri, amannay n lxir, ad yili did-wen akka i wass-agi, srid di lehna alamma d 4, ma yebɣa uḥnin, akken tuɣem tanumi d timsal ɣef yakk ayen icudden ddin, ddunit, d ccreɛ, d awal ɣef aṭas n temsal, yid-wen srid s ttawil n tilifun ɣer 021 69 11 70, 021 69 12 20. Ass-agi, Docteur Buyezri yextar d akken imi d ussan n ikayaden, arrac-nni da tqellqen, imawlan daɣen, imeslayen ẓiḍen, imeslayen lɛali, d awelleh, ama i warrac, ama i imawlan, i wakken ad ddun ikayaden akken iwata lḥal, u yal yiwen yeɛteb ad yeffeɣ leɛtab-is ar tafat. Ncallah, leɛtab ad yeffeɣ ar tafat, ayen izreɛ umdan ad t-iɣellet. Ncallah, akka i d-qqaren. Ncallah, siwa lxir, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Ay atmaten d yessetmatin, ass-a ma irad Sidi Rebbi ad d-nemmeslay f ayen akk icudden ɣer les examens, ɣer limtiḥanat, neɣ lixtibarat, ama di le primaire, ama di le CEM, ama di le lycée, ama di l'université, yakk les examens akken ma llant. Kra kan welleh d amecṭuḥ di tazwara, mebla ccek amannay n lxir, nemmeslay ɣef tlufa n tmurt, n tzemmurt, n tedrimt, yakk uguren i yettɛici umdan, neɣ i d-yettmaggar umdan di tudert-is. Walakin ass-agi ad nefk amur cwiya i ass-agi ad nefk amur i warrac. Awelleh amezwaru ad t-id-fkeɣ i igerdan, neɣ i warrac ara yesɛeddayen les examens, limtiḥanat. Ad as-iniɣ akka, teɣram akk di zik, من جد وجد ومن زرع حصد. Ayen yezreɛ umdan ad t-iɣellet. Tura tewwḍem ar taggara useggas, ad tesɛeddim akk, yeɛni, limtiḥanat neɣ les examens. Ncallah, nekkni tura dayma nessirim, ncallah, s rrbeḥ d ameqqran, ncallah ad tɣeltem akk leɛtab-nwen. Walakin ad k-iniɣ tamezwarut, ḥadret, ur yelha ara bnadem ad yetqelleq, neɣ ad iger iman-is di ṭṭiq, neɣ ad ifhem belli tudert, neɣ ddunit-is merra, tudert-is merra, tcudd kan ɣer l'examen. Ddunit mazal ɣezzifet, ur wezzilet ara. Aṭas n limtiḥanat i yettrajun amdan, ama deg wayen icudden ɣer leqraya, ama d ayen icudden s iḥricen wiyaḍ, ɣer temsalt wiyaḍ, mazal ddunit ɣezzifet. Ad ak-iniɣ ay igerdan, ncallah, ttsellet ɣef Rebbi subḥanu, ttsellet ɣef yiman-nwen, f ayen teɣram, f ayen i d-tjemɛem akk n tmussni deg useggas. Kecmet ɣer les examens-nwen, ad tesɛeddim s lxaṭer, yeɛni, yelhan, igerrzen, s wul yertaḥen. Bla ccek, cwiya lqelqa-nni ad tili, ad tili, tin ur yezmir ad tt-yekkes bnadem, tella, tella, ur yezmir ad tt-yenker bnadem. Walakin qqaren l'excès-nni, yeɛni zzyada-nni n lxuf-nni, neɣ zzyada, d win i yettaken le résultat négatif, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ama f ugrud, ama f, ama fi tidet ad tafeḍ ayen akken i yessen ad as-iruḥ. Xaṭer si lxuf-nni, si lqelqa-nni, tamussni i yesɛa deg wallaɣ-is, yezmer ad s-truḥ, xaṭer yugad, yugad. Ṣafi, mkul ḥaǧa tesɛa tilas, mkul ḥaǧa tesɛa tilas. Semḥ-iyi kan a docteur, mačči kan lxuf daɣen n ugrud, axaṭer agrud d ṣṣeḥ, akken d-tenniḍ, c'est psychique, c'est humain, c'est lɛebd ad yagad, ad yesɛu ciṭ lxuf-nni, le pourcentage n lxuf-nni. Lameɛna daɣen, imawlan daɣen ttarran arraw, gren arraw-nsen di lḥers, di la pression. Des fois, ur tissinen ara sen-fken, neɣ sen-stebɛen abrid lɛali, i wakken ad awḍen ar, amek d-qqaren akken, nnata'iǧ lɛali. D tidet, d tidet, llan tikwal, yeɛni, warrac ad tafeḍ, yeɛni, la pression-nni imawlan, neɣ lḥers-nni imawlan, mačči d yiwen. Imma ad t-ḥerṣen s ilaq ad d-tawiḍ, ad trebḥeḍ s lɛalama tameqqrant, ilaq ad trebḥeḍ. Ilaq ad trebḥeḍ am wihin, am wihin, lmuqarana-agi. Tagi ulac acu yetthuddun arrac am lmuqarana, mi ara s-tini lazem ad tiliḍ xir n mmi-s n ɛemmi-k, xir ad tiliḍ mmi-s n xali-k, xir n lǧar-ik, xir umeddakel-ik. Tagi tetteẓẓu deg wulawen n yigerdan neɣ n warrac yir tismin. Tetteẓẓu leḥqed, tetteẓẓu leḥsed. Mbeɛd ad yuɣal uqcic-agi ad yekreh Ula ma yella netta yewwi-d 15 neɣ 17, ad tafeḍ ameddakel-is yewwi-d 17 et demi, 17 u nneṣ, f nnefṣ-nni, tfuk ddunit fell-as, ahat yettru, imeṭṭi, yetɣebben, ila, ṣafi, imawlan sɛan lmes'uliyya tameqqrant, tameqqrant. Igerdan ad xedmen tamussni-nsen, ad tteklen ɣef Rebbi, ad tteklen f wayen ɣran f allaɣ-nsen, f tmussni-nsen, u ad beɛden akk ayen icemten umi qqaren lɣic, neɣ tukerḍa-nni, neɣ wigad yettawin akka, yettarun deg ifassen-nsen, neɣ ttarun deg iḍarren-nsen, neɣ di leḥruz i qqaren akkenni. Tura kul taɣawsa tella. Kul taɣawsa tella, tura même s la technologie, wigad yeɛni ttakren di leqraya-nsen s la technologie, wa s Bluetooth, wa s kada, s kul lecɣal-agi merra ur lhin ara. Ma tukreḍ a docteur zdat n ccix i Rebbi, ulac anda truḥeḍ sɣur-s. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Sidi Rebbi yeḥṣa, yeɛni yeẓra ayen yeffren, ayen d-iḍehren. Kulci yeẓra-t, kulci yeḥṣa-t, u yerna ulac tukerḍa, yeɛni n dir neɣ n diri am tukerḍa di tmussni zdat Rebbi. Xaṭer mi ara slen i lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, slen-t akk medden, من غشنا فليس منا. Aṭas i ifehmen lḥadit-agi f lbaṭaṭa kan, neɣ f lmizan, f ẓrudiya, di ssuq. Akini من غشنا فليس منا. Netta lɣic-agi, tukerḍa-agi diri-tt, ama di l'architecture, yeɛni ma yiwen ur iquder ara, yeɛni leqwanen n lebni, ama di tfellaḥt, ama di leswaq, ama di lidara, ama di leqraya, surtout tukerḍa di leqraya, ulac aɣbel ameqqran am win yettakren di leqraya, di tmussni. Azekka ad tafeḍ yiwen ad tt-yawi d lɛada, akka, ma yella yemulef yettaker mi yella meẓẓi, yettɣic, qqaren lɣic, akken ma ad ikcem ssuyam kif kif, ma yewweḍ ɣer lycée kif kif. Ad tt-yawi d ṭṭbiɛa, dayen. Ad tt-yawi d ṭṭbiɛa. C'est pour ça, ça nufa, ad tafeḍ étudiant di l'université, iruḥ ad ixdem copier-coller, tukerḍa, di les thèses, di les mémoires, ṣafi, bɣiɣ ad d-iniɣ, win iwulfen yir ṭṭbiɛa, ahat yezmer ad teṭṭef deg-s, yeɛni, ahat tudert-is merra. Lmeɛna, lɛebd ur yeẓri wara, semmeḥ-iyi, gezmeɣ awal-ik a docteur, ur yeẓri wara belli d akken yettḍurru iman-is. Qbel ma yella iḍurr. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, qbel ad iḍurr wiyaḍ, iḍurr iman-is. Tura ad nuɣal s imawlan. Ad kemmleɣ kan, akka ad nniḍ Fayza, imawlan, tikwal d nitni i d-yettaken afud i dderya-nsen. Mi ara s-inin imawlan i mmi-tsen neɣ i yelli-tsen, ruḥ ad tesɛeddiḍ l'examen, mreḥba, akken tella, mreḥba, lɛeslama, nqebl-ik. Ma tewwiḍ trebḥeḍ, nqebl-ik, nefreḥ yes-k. Ma yella ur d-tewwiḍ ara, txesreḍ, aql-aɣ yid-k. Xdem ayen yellan fell-ak. Xdem ayen yellan fell-ak, nekkni aql-aɣ yid-k, ur k-nettaǧǧa ara. Awal-agi yettak afud i warrac. Awal-agi yettak assirem i warrac, ad s-yefk rraḥa, ad s-yefk afud i wul-is. Ma yella ad as-inin, ilaq ad trebḥeḍ, yerna s la note tameqqrant, s lɛalama ameqqran, ilaq ad tifeḍ imeddukal-ik, ad tifeḍ leɛmum-ik, arraw leɛmum-ik, ad tafeḍ yiwen am wagi meskin. Ya imma ad iger iman-is di ṭṭiq, ahat ad yaker, ahat yexdem ayen icemten, ma tugast d lexṣara, izmer ad iruḥ ad ikcem di la drogue, izmer ad iruḥ ad isew ccrab, izmer ad ineɣ iman-is, di le suicide. U d ayen teḥṣam ay atmaten d yesmatin, d anebdu. Anebdu, déjà, le climat kan, l'atmosphère-agi unebdu, tewɛer. D anebdu, d ṣṣeḥ, yeɛni, lɣaci tqelliqen akk, at rwal kan deg iberdan, di leswaq, lɣaci ɣef ssebba, subḥan Allah, tṛuḥeḍ deg ubrid, ad tafeḍ yiwen ma yeɣleḍ kan akka cwiya s ṭumubil-is, ččan-t-id s wawal, ččan-t-id s wawal, yir meslay, asexdem n yiɣil, ṣafi, aṭas i ixuṣṣen, ad iṣṣer Rebbi tameddit-nni qqaren-aɣ iṣṣer Rebbi, iṣṣer wakal, xaṭer d ayen, acu ad inin igerdan msakit. Aseggas kamel qqaren, tura kecmen di les examens, akken tebɣu tella limtiḥan-agi yesɛa lhiba, illa deg-s cwiya lxuf, illa deg-s, walakin imawlan ur ilaq ara ad kemmlen, yeɛni, neɣ ad xedmen la pression, ḍḍeɣṭ, f dderya-nsen, u ad asen-ssutren ayen umi ur zmiren ara, u Sidi Rebbi ur ten-ikellef ara kter n tezmert-nsen. Lecyax, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-sen, daɣ ad asen-ibarek Rebbi, ayen akk, ncallah, zerɛen, ncallah, ad t-ɣellten. Yelha daɣ awal si lecyax. Ṣṣbeḥ-agi kan, yeɛni, yiwen yeḥka-yi-d, yenna-ak ccix, yenna-yas i teqcict tamecṭuḥt, yiwen n wawal yelhan, tenna-yas tura ad rebḥeɣ, ad rebḥeɣ. Madam tenniḍ-iyi-d a ccix, teɣriḍ mliḥ, u ad trebḥeḍ, yefka-yas yiwen n wawal, xaṭer ccix daymen yesɛa lqima-is, awal-is s lmizan-is. Ad d-iniɣ i ccix tella umi qqaren ttrebya u ttaɛlim, tella ttrebga tezwar leqraya, tezwar tamusni, axaṭer telha tmusni, walakin tecbeḥ, telha ma tella yid-s ttrebga. Kemmlet ddawr-nwen, kemmlet abrid-nwen, ncallah aɣellet-nwen am ufellaḥ, mi yeẓẓa i tebḥirt, twala ijuǧǧi akk ttjur, kulci, ad tferḥem. Waṭas n ccix, Allah ibarek, i yesɣaren di lprimaire, ad tafeḍ ferḥen ass-agi mi walan arrac-nni sseɣren di lprimaire acḥal leɛwam, ass-a wwḍen akk anda wwḍen, wa d ajenyur, wa d ṭṭbib, wa d abugaṭu, wa d ljuj, wa kul yiwen anda yewweḍ, wa d ajurnalist, wa kul yiwen anda yewweḍ, ferḥen yakk, Allah ibarek yes-sen. D ayen zemreɣ ad d-iniɣ. Ncallah tura nnatija. Anɛam. Daɣen, docteur, ma qbel kan ma tbeddleḍ tawwurt-agi, teldiḍ akka tawwurt-agi akken, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lɣaci akk mi d as-sellen qqaren s ibarek Rebbi, docteur Buyezri, xaṭer akk ttwala arraw-nneɣ, akk ttwala tallit-agi n ikayaden neɣ les examens. I wakken daɣen ad ṭṭfen di liman-nsen, ad ṭṭfen di winnat-nni, taẓallit-nsen, d lweqt-agi daɣen ḥwaǧen-tt mliḥ, Lqur'an s waṭas. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, barakallahu fik, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Ɣiza. Yeɛni, taẓallit, ma kan teẓram, ṣṣalat ṣila. Yeɛni yiwen ma yella iṭṭef di Rebbi, yettẓalla, iḥrez taẓallit-is, Rebbi ad t-yeḥrez. Tagi ur ilaq ad tt-yettu bnadem. Xaṭer yenna-yas yiwen umusnaw zik, yenna-yas, win yufan Rebbi ɣer tama-s, ulac d acu s-iruḥen. Win yufan Rebbi ɣer tama-s. U Sidi Rebbi ma yella akked umdan ur yettagad, ur yettagad. Tettak rraḥa, tettak rraḥa tẓallit a docteur, subḥan Allah. Ad tiliḍ ur ẓriɣ amek akken, ma tẓalleḍ snat rrekɛat-nni n zzyada, ma tẓulleḍ akken, ad tertaḥeḍ. Gar-ak kečč d Rebbi ad tertaḥeḍ. D tidet, d rraḥa, tettak-d assirem, tettak-d lǧehd, tettak-d afud i umdan. Rnu-yas daɣ Lquran, ma teṭṭfeḍ tawreqt, ad d-teɣreḍ surat Lfatiḥa, ma teɣriḍ neɣ Alam necreḥ lak ṣedrak, ad d-teɣreḍ akka cwiya n wawal n Rebbi, n Sidi Rebbi, Rebbi yenna-d di Lquran, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Nniɣ di taggara, tura wigad akk, ncallah, ara irebḥen, aṭas ara irebḥen, ad ḥemden Rebbi, u ad kemmlen tikli-nsen deg ubrid n tmussni, si rrbeḥ ɣer wayeḍ. Ma d wigad, yeɛni, ay ixesren, daɣ ad ṭṭfen di Rebbi, wa ma akken qqaren i teqbaylit, mkul lmeḥna trennu di leɛqel. Yiwen ma ijerreb terẓeg n lexsara, terẓeg-nni as-yefken afud ad yebnu lsas lɛali. Ad yebnu ɣef lsas lɛali, yelha lsas n wi tmeḥnen, u daɣ ad iwali iman-is anda yesxaṣ, ma yella ur iɣri ara mliḥ, ma ur ixdim ara lwajibat-is, ma yella, yeɛni ad yerr aḍar, u ncallah Sidi Rebbi ad t-iweffeq, ad s-iṭṭef afus, u mebla ccek win iɛettben ad iɣellet. Ki qqaren ad d-tiniḍ agrud, imawlan, ccix. Qqaren-ak afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. S leɛqel kan, yal yiwen deg-sen ad d-yefk lḥaǧa-ines i wakken leɛtab ad yeffeɣ ɣer tafat. Ad neṭṭef isawalen a docteur, ma ulac uɣilif, ad tt-id-nebdu s Lɛerbi seg Iɣil Ɛli. Azul a Lɛerbi. Azul, azul. Merḥba yes-k. Azul i docteur Buyezri. Lɛerbi. Ameddakel n tedwilt, yal tikkelt ur d-tzeggil ara ma yella docteur Buyezri, tanemmirt. Exactement. Je vous dis d'emblée que je ne suis pas un auditeur de métier. J'ai 56 ans d'ancienneté dans l'éducation nationale. J'ai pris ma retraite en 99. Allah ibarek. 99. Et donc, je connais tous les aléas. Vraiment, j'étais toujours contre ceux qui disent l'échec scolaire. L'échec, pour moi, l'échec scolaire n'existe pas. Si vraiment l'école et le maître ou la maîtresse ont, enfin, avec, bien sûr, une lettre majuscule au départ, mais là, vraiment, l'école tgerrez, ccix igerrez, ccix tgerrez, il n'y aura que de la réussite. Yeqqar-as, comment, yiwen philosophe, il dit ouvrir une école, c'est fermer une prison. Et c'est vrai. Une école, au sens propre du terme, elle ne produit que de la réussite. Aqcic ara iruḥen, taqcict ad truḥ ad tɣer, yella ur tetteggu ara akk ad tissin ad tɣer, ad tissin ad tmeslay, ad tissin ad tefhem iger nniḍen. C'est ça l'école, c'est ça l'école. Nekkini, nniɣ-am, moi, j'ai horreur quand on dit l'échec scolaire. Non, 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 il n'y a pas d'échec scolaire. Ssneɣ wigad yesɛan le CEP des anciens jours, c'est des milliardaires. Wallah, là, bien sûr, c'est des milliardaires, ils ont réussi. Ur d-neqqar ara kan ma yeffeɣ yiwen d ṭṭbib, ḥaca d ingénieur, ḥaca d ṭṭbib, allez. Non, jamais. Il y a d'autres avec un minimum d'instruction, ils ont réussi dans leur vie. Bnan, sɛan dderya, dderya-nni tettwarebba. Mais dans tout ça, tout commence à partir de la famille. La famille surtout, la famille. Vraiment, la source de la bonne éducation, c'est bien la famille. Mais leur baba-s d yemma-s bedden ɣer ugrud-nni, ur ttnaɣen ara deg gar-asen, xaṭer aqcic, il est curieux, il est trop curieux, il a tendance à répéter des clichés. Mais voilà, exactement, il a tendance à répéter des clichés qu'il voit à la maison. Mais la yeẓra baba-s, par lbɛid, iṣubb yemma-s, d ula d iṣubb. Mais ça yettqadar, yettqadar. Donc, il faut que le père et la mère sachent qu'ils sont là pour former un homme de demain ou bien une femme de demain. Des gens qui, dans l'avenir, ne seront pas à la charge de la société, qui vont se prendre en charge et qui, peut-être, donneront une assistance aux autres. Ad ɛawnen igad nniḍen. Donc, un échec, un examen, c'est pas une histoire, hein. C'est pas la fin du monde. Ẓriɣ nekkini, moi, personnellement, j'en ai vu des candidats qui ont échoué trois fois au bac. La quatrième fois, ils ont réussi. Ass-agi, ils sont médecins. Wallah, ils sont médecins, docteur. Anɛam, ṣṣeḥ, d awal lɛali. Rabelais, Rabelais, yeqqar. Anɛam. Rabelais yeqqar-as, il ne faut pas bourrer les crânes. Il faut former. Il faut pas bourrer les crânes, mais il vaut mieux une tête bien faite qu'une tête bien pleine. Nekkini, ass-agi sɣarayeɣ, ur tuqeɛ ara yiwen muḥsab ara. Nekkini, tuqeɛ-iyi, ilaq ad yefhem. Quand on a compris une leçon, quand on a compris un système, quand on a compris une équation, on ne peut jamais l'oublier. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Lɛerbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Si Lɛerbi, vraiment. Je suis contre le bourrage des crânes. C'est-à-dire, c'est une vieille tradition. C'est une vieille tradition, le bourrage des crânes. Non. Il faut former des êtres, des femmes et des hommes qui sachent réaliser, qui sachent penser. Vraiment, mais ur ḥemmleɣ ara le prêt-à-penser. Ḥemmleɣ ara win i d-yennan txemmeḍ akken ttxemmimeɣ nekkini. Je, non. Mais j'ai un cerveau. Mais bon Dieu, moi aussi, j'ai le droit d'y penser. J'ai le droit de solutionner mes problèmes. Fehmeḍ-iyi a docteur? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Lɛerbi. Tanemmirt-ik, wellah, tanemmirt-ik akk ɣef wayen i d-tenniḍ, ɣer deqqal ad yuɣal ɣef wawal-ik docteur Buyezri. Tanemmirt-ik. Ad d-nernu asiwel nniḍen, Qasem. Ad d-nernu asiwel nniḍen. Yeɛni tanemmirt-is, awal lɛali d-yenna Si Lɛerbi seg Iɣil Ɛli. D ayen mi qqaren, sal win ijerrben. Sal win ijerrben, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Ad d-yefk la crème n tudert-is, l'expérience i tt-id-yefk la crème, le jus-nni i t-id-yefk, d tamussni, d lefhama, d awelleh yelhan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Si Lɛerbi. Ncallah mi d-neṭṭef akk atmaten-nneɣ tiyessetmatin, mbeɛd ad yili akka. Ad nuɣal di lehna, ncallah. Voilà, ttmekta kan 69 11 70, 69 12 20, d 3 u 28 dqayeq. Mazal-aɣ yid-wen srid, amnay lxir akked docteur Buyezri di lehna alamma d 4. Yella usiwel nniḍen, Qasem. Allô? Allô? Mazal. Ulac uɣilif. Ma yehwa-yak kan a ccix, ad nuɣal alamma d rfiq-nneɣ Lɛerbi seg Iɣil Ɛli. Kayni-ak di tazwara, yenna-ak lemtel-nni s tṛumit, yeqqar-ak-id: ouvrir une école, fermer une prison. Ah oui, d awal lɛali. D awal lɛali, d awal-is s wazal-is. Lḥaqiqa, yeɛni, aṭas d ugerruj i d-yenna gma-tneɣ Si Lɛerbi, c'est un trésor. Xaṭer, subḥan Allah, yeɛni, c'est pour ça, toujours ugad ijerrben, yelha bnadem yettuɣal ar ɣur-sen. Parce que tella yiwet n tmussni ur tt-yettaf ara bnadem di tektabin. Ur tt-yettaf ara bnadem di tektabin. Ad tt-yaf deg wallaɣen n wigad i iɛacen di ddunit, n wigad ijerrben, jerrben ayen ẓiḍen, jerrben ayen rẓayen, surtout ayen icudden ar ttrebga n dderya. Xaṭer yezmer umdan ad yebnu lbaṭima, ad yebnu axxam, walakin bac ad yebnu bnadem un être humain, ad yebnu bnadem yesɛa l'équilibre, yesɛa ṣṣwab, yesɛa lmizan, yefhem, akka d-yenna gma Si Lɛerbi, yerḥem Rebbi, wi s-yennan: efk-iyi-d lfahem ula ma ur yeɣri wara. Dɣa dagi, yefka-yi l'occasion Si Lɛerbi bac ad d-iniɣ kra n temsal akkenni, bac ad nkemmel deg wayen i d-yenna. Ad nezwir deg wawal amezwaru mi d-yenna, ma nefteḥ yiwet n lmadrasa, yiwet n l'école, ad neɣleq lḥebs. D tidet. Parce que d ayen qerriḥen mi ara nsel akkenni deg umkan leflani bnan lḥebs. D la ilaha Muḥemmed Rasulullah, d ayen ẓẓayen, mi d ayen yessefraḥen mi ara k-inin i taddart-ihin, neɣ i temdint, neɣ fetḥen lakul, fetḥen, xaṭer tagi d tamussni, tagi d ttrebga, tagi d lsas n umdan, d lsas n twacult, d lsas n tmetti merra. D awal igerrzen s waṭas. Tamsalt nniḍen, imi d-yenna ɣef twacult, d acu d le rôle-ines neɣ ddeṛ-ines di ttrebga, deg uwelleh, xaṭer ṣṣeḥ akk d tawacult. Ma yella agrud-agi akken ibɣu yeɣra, akken ibɣu yefhem, ma yella imawlan-is ur t-wellhen ara s abrid yelhan, yezmer Agarid-nni neɣ aqcic-nni meskin, ad d-yaf iman-is deg yiwen n tunnel d aberkan, ad s-ɛerqen iberdan, ad d-yaf iman-is di twaɣit, ad d-yaf iman-is di ndama. Tawacult tesɛa ddur d ameqqran. Acḥal iberdan i d-nehḍer, nenna-d ttrebga lkanun. Ilaq ad nesɛa, xaṭer ayɣer yiwen wass yiwen n uqcic akka meẓẓiy, yeɛni yesɛa ahat waḥed 16 neɣ 17 n sna, yenna-yak, ma selleɣ akka ttrebga lkanun, acu lmeɛna-is ttrebga lkanun? Nenna-yas ttrebga lkanun d tajaddit, d taneṣlit, yeɛni lmeɛna-is lkanun ijmeɛ-d akk tawacult. Meẓẓi meqqer, zzin-as-d i lkanun. Ilemẓi-nni mi ara isel i baba-s, baba-s ma isel i jeddi-s, d ayen d-ittaken afud, d ayen d-ittawin tamusni, d ayen d-ittwellihen ɣer lxir. D ayen imi neqsed ttrebga lkanun, lmeɛna-is d tawacult idduklen, amecṭuḥ yeḥfeḍ f umeqqran, amɣar yessawal, am akken d-nenna tikkelt-nni iɛeddan, amɣar yessawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. D awal d-ǧǧan imezwura. Gezmi awal win d-yusan, mreḥba, d amezwaru. Ulac uɣilif, ad neṭṭef ihi si Tizi Wezzu. Samiya waqila ɣ-d-yessawalen. Allo? Allo, azul fell-awen. Azul a Samiya, ɛeslama-m a taɛzizt. Azul fell-am ula d kemmini, azul i ccix, azul merra imsefliden, timseflidin n Radio Tis Snat, anda ma bɣun ilin. Tanemmirt-im a Samiya, atan yid-m Docteur Bouizri, ma tebɣiḍ ad d-tefkeḍ awal ɣef temsalt n wass-agi, ɣef ikayaden, ɣef arrac imecṭaḥ, ɣef imawlan-nsen, neɣ bɣiḍ aseqsi nniḍen. Ass-agi, imi ussan-agi ad nini d ussan n wemgar, ama d lɣella, ama d si yal, yeɛni aḥric si tudert n wemdan, imi ula d ikayaden ad nini ahat d yiwen weḥric si tudert n wemdan, akken ad yesɛu iswir ɛlayen si tudert, ameɛna ufan ad t-nesɛu s tudert, mačči s tudert n wawal akken i d qqaren. Imi, yeɛni, ma nuɣal ar ukayad-agi-ni, ufan ama d imawlan, ama d iselmaden, ama d inelmaden, ilaq ad rren ɣer lwelha-nsen, ad fehmen lmeɛna-nni. Mačči d tuffɣa n leɛqel, mačči yebɣa ad d-yini win ur t-id-yewwi ara lexṣaṣ i ixuṣṣ, neɣ win i t-id-yewwin d aɛeddi i iɛedda dayen, yewweḍ ar wayen ilaqen. Axaṭer ddunit akk d akayad, tamusni akk, win iruḥen, akken i neqqar di teqbaylit, win yettagaden ad yeddu, jamais ad yerkeb di ddunit-is. Wagi d yiwen n ubrid neɣ yiwen n uḥric ma nezmer, d yiwet n tmuɣli, ama s tnefsit, ama s tmetti, ama s tcerɛit, ama s teqbaylit, qqaren iḥeddaden n wawal, a win yelha, win yeddan s leɛqel-is, ṛṛay-is ad t-yeɛqel, ayen yebɣa ad t-yaweḍ. Yeɛni, ass-agi-ni ma nuɣal, tettidir imawlan si tallit-agi-ni uguren, ahat nutni i d-ixelqen uguren n tnefsit i dderya-nsen. Iwacu? Axaṭer, yeɛni ur nefhim ara tamusni-nni amek i ilaq ad teddu, neɣ amek i ilaq ad nṛebbi dderya fell-as. Seg wanda sxelqen-asen-id uguren n tnefsit, seg wanda ahat zemreɣ ad d-iniɣ, llan widak i yettmenasiyen, widak i yesrusuyen rrehba i warraw-nsen, ur d-wwiḍ ara swaswa akka. Tinqiṭ-agi neɣ lmuɛeddel-agi, aql-ak kečč, yeɛni, ad t-xedmen, ad t-ssagden, deg wanda xas ma yella yessen, ad t-yerkeb, ad t-yerkeb d lxuf, u ad t-yerkeb d waṭas n yeḥricen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Samiya, tanemmirt-im a weltma, ṣaḥḥit. Awufan ilaq ad d-nuɣal, yeɛni, s lwelha ɣer wannect-agi-nni, amek ara nwelleh s tmussni, amek ara nwelleh s leɛqel, amek ara nwelleh s ṣṣwab, amek ara neḥrez aẓar n tmussni, mačči d aẓar n yisem. Yeɛni cwiṭ akkagi kan. Tanemmirt-im, ṣaḥḥit a Samiya. Ṣaḥḥit. Tanemmirt, qqim di lehna taɛzizt, tanemmirt. Ad nettkemmil dima deg usawal-nwen, ad kem-iɛan Rebbi ula d kemmi daɣen tarfiqt-nneɣ. Ccix Ɛmer, yessawal-aɣ-id, azul, allo. Azul a Ccix Ɛmer, ɛeslama-k. Massa Fayza, azul fell-am, azul. Merḥba yes-k. Imsefliden s umata. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, atan yid-k Docteur Bouizri, ɛeslama-k. Waqila teḍru-d yid-i am umeksa-nni umi mudden akken aɛwin deg uxxam, iruḥ ad yeksi, yečča-t deg ubrid. Uqbel ad yaweḍ, yečča-t deg ubrid, uqbel ad ɛeddi ar Ugadeɣ yufa-t tlizan-nni. Ulac uɣilif, ruḥ. Allahu akbar, Allahu akbar. A Ccix Ɛmer, ad k-iḥrez Rebbi, ncallah, barakallahu. Ad k-iḥrez Rebbi keččini, d tigejdit-nneɣ. Ad k-iḥrez Rebbi keččini, a Ccix. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Ccix Ɛmer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yerḥem waldik. Nekk kan ad d-greɣ kan tiɣri, ṭṭif, anida teɛna temsalt, anida tuḍen icc akken qqaren akken. Lan, mada bikum ay imawlan, ǧǧut dderya-nwen tranquille, cǧawet-ten i wakken ad sɛeddin d lehna, ur ten-ttɛayarem ara, ur ten-qqaren ara flan yif-ik flan, aya d uya, ilaq ad ddun d-yid-sen, ilaq ad sen-ɛlen courage, ilaq ad s-inin ur ttagad ara, ruḥ ad tesɛeddiḍ, ma ur terbiḥeḍ ara. asirem ar zdat, d imawlan akk i ṣṣeḥ, axaṭer aqcic akken yebɣu yawi-d iman-is, akken yebɣu yissen, ma yella lxir deg uxxam, ma yella leɛyaḍ deg uxxam, sɣur imawlan-is, sɣur baba-s, neɣ sɣur xali-s, sɣur ɛemmi-s, ad yaweḍ ar dinna meskin, ayen yessen akken cwiṭ ad t-iruḥ, ma d abikut, ay imawlan, ay imawlan, ad ǧǧen dderya-nsen tranquille, ur ttɛeṭṭil ara fell-ak, a Mass. Ulac uɣilif. Ṣaḥit a Ccix Ɛmer. Tanemmirt-ik. Kan ad d-fkeɣ yiwen usteqsi, ma ulac aɣilif. Ulac uɣilif, meɛlum. Yella yiwen usteqsi. Tella yiwet tmeṭṭut dagi ar ɣur-neɣ, teggul leɛfu Rebbi, teǧǧa-d cwiya iṣurdiyen deg lbanka, teǧǧa-d tullas, teǧǧa-d arrac, teǧǧa-d tiqcicin, teǧǧa-d Acḥal n teqcicin teǧǧa? Acḥal n teqcicin i teǧǧa, Ccix Ɛmer? Nɛam, ak lxir, acḥal n teqcicin i teǧǧa? Teǧǧa-d waqila rebɛa, d rebɛa warrac. D acu kan, yiwen uqcic, xemsa warrac. D acu kan, yiwen n mmi-s-nni yeggul leɛfu Rebbi uqbel ad temmet. Mmi-s-nni yeǧǧa-d taqcict. Tura nekkni neẓra amek ad nexdem lfariḍa ar notaire, walakin aɣ-d-yini Ccix Buyezri, ya tara taqcict-nni i d-yeǧǧa. Tettalas neɣ ala? Yemma-s ma yella tettalas neɣ xaṭi. D'accord. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix Ɛmer. Tanemmirt-ik. Qqim kan yid-neɣ s ssawal-agi n ṛṛadyu, ad ak-d-yerr ɣef iseqsiyen-ik. Aql-aɣ did-wen. Sseɣzi leɛmer-ik. Ṣaḥḥit a Ccix Ɛmer, ṣaḥḥit. Ur ẓriɣ ma ad d-nernu asiwel nniḍen a Qasem? Neɣ ad nuɣal, ad nefk, ad nmeslay ciṭṭaḥ, ad nuɣal alma d Sami si Tizi Wezzu, i d-imeslayen ciṭṭuḥ ɣef tnefsit. Si Lɛerbi mazal. Ah, Si Lɛerbi, ulac uɣilif, atan ɣur-k. Si Lɛerbi, ad uɣaleɣ ɣer tektiwin i d-yefka igerrzen s waṭas, yeɛni akken netta am wigad d-ihedren akk, ad sen-ibarek Rebbi, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. D yiwet daɣen tikti yesɛan azal d ameqqran, imi d-yenna rrbeḥ neɣ nnajaḥ, la réussite, mačči kan, c'est-à-dire d lkaɣeḍ-nni kan neɣ d diplôme-nni kan. Xaṭer rrbeḥ tewseɛ ddunit. Tafeḍ yiwen, ahat ur d-yewwi ara lbak, neɣ ur d-yewwi ara l-BEM, neɣ mani yerbeḥ di ddunit-is. Yerbeḥ di ddunit-is, ad tafeḍ yexdem lḥerfa nniḍen, ad tafeḍ din i yeṣleḥ, wellhen-t imawlan-is neɣ lecyax-is s aḥric wayeḍ, s abrid wayeḍ, tafeḍ yenǧeḥ, yerbeḥ, lxir rbeḥ, wi iruḥ di ttijara. Ma mreḥba, win d-issawalen, mreḥba. Azul Ɛetman. Allô? Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Ɛeslama-k a Ɛetman, merḥba yes-k. Yesselmek. Atan yid-k Docteur Buyezri. Ɛeslama-k a Si Ɛetman. Salam ɛlikum a Ccix. Ɛlikum salam, merḥba, lɛeslama. Yesselmek. Allah yesselmek. Nniɣ ad neṭleb i warrac, ncallah, ad rebḥen akkit, ad wennɛen. Ncallah, ya Rebbi. Ay tamenzut. Allahumma amin. Bekri qqaren-ak winna iqran ifhem. Akka. Ṣṣeḥ. Ɣas d aɛdaw-ik ur tettagad ara. Naɛam. Ncallah. D awal lɛali, d tidet a xuya Ɛetman, d awal lɛali. Ak-iɛuzz Rebbi. Kuni ad neṭleb, ncallah, ad qran, ad fehmen, ad qran, ad ddun ɣer zdat. Tamurt-aya teddu ɣer zdat. Ncallah, ncallah, a gma-tneɣ Ɛetman. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a gma. Tanemmirt a Ɛetman. Acu yebɣa ad d-yini waqila Ɛetman? Anɛam a Ɛetman. Naɛam. Anɛam, tesɛiḍ asteqsi a Ɛetman neɣ ayen nniḍen? Bɣiɣ ad steqsiɣ, ulac uɣilif. Ketbeɣ tabrat kra tuɣ steqsiɣ-d. Iḍru la tliḥiq le 25 février. Neɣ a gma Ɛetman, tibratin ttɛeṭṭilent, yeɛni, ma ulac uɣilif, eǧǧ-d daɣ uṭṭun n tilifun-inek, gma-tneɣ Qasem, ncallah. Cwiya, a Ccix. Ad iqqim di tilifun, gma ad d-yefk tilifun ad nessiwel. Ɛetman, Ɛetman, tesleḍ-iyi-d? Nɛam, ak lxir, ak-iqqar Docteur Buyezri, eǧǧ-d uṭṭun n tilifun-inek, berra usawaḍ ɣer le réalisateur, sakin Docteur ad ak-d-yessiwel. D'accord. Ṣaḥit a Ɛetman, tanemmirt-ik a gma. Tanemmirt. Qqim di lehna, kemmel kan awal-ik a Docteur. Si Lɛerbi, imi d-yenna f rrbeḥ, am akka d-nenna, ṣafi nnajaḥ, aṭas, llan wigad yexṣer di leqraya, ma d-yenna yexṣer, yenǧeḥ anda nniḍen. Kul yiwen anda t-iwelleh Sidi Rebbi, anda yezmer ad yenfeɛ. Acḥal, yeɛni, tura ass-a, Allah ibarek, tebɛen abrid n ttjara, rebḥen mliḥ. Ṣṣeḥ. Wa yetbeɛ abrid n tfellaḥt, yerbeḥ mliḥ. Kul yiwen anda. Kul yiwen anda. Lmuhim, yiwen ad yexdem, ad yessexdem tazmert i yesɛa deg wallaɣ-is, ayen akk i les capacités i yesɛa ines. Rrezq deg ufus n Sidi Rebbi, ddunit tewseɛ, yebder-d daɣ gma-tneɣ Lɛerbi uguren i yettilin gar imawlan. Subḥan Allah, a Fayza, llan wigad, argaz d tmeṭṭut, ttafen-as lbenna, mi ara nnaɣen, ad refden ṣṣut, sseḥḍaren arraw-nsen. Sseḥḍaren arraw-nsen. D ayen n diri mliḥ mliḥ. D ayen n diri mliḥ mliḥ. Ahat deg wussan-agi n leqraya, ad tafeḍ arrac msakit ad ṭṭsen s ccwal, wa d-kkren s ṭṭrad, d lfetna, yir meslay, ad ten-tafeḍ msakit ula deg yiḍ, ma ggan deg yiḍ ajefjef-nni, feɛfɛen msakit. Feɛfɛen, amek ara qablen l'examen-nsen, amek ara qablen limtiḥan, amek ara qablen ixtibar-nsen, d lmuḥal. Ay imawlan, ay imawlan, ay imawlan, d ahuddu. Ulac d acu yetthuddun dderya am ccwal daxel n wexxam. Ma yella tella lehna di twacult, dagi tawacult ad d-tefk afud d ameqqran i dderya-nsen. Wa ad ɣren, wa ad rebḥen, wa ad ssiwḍen, ad awḍen ɣer lebɣi-nsen. Walakin ay imawlan, a wigad ixeddmen ccwal, a wigad ittsuɣun, a wigad ittɛeggiḍen, a wigad i d-isnulfun tuḥsifin, d-isnulfun uguren di twacult, ad sḥeḍren dderya-nsen, wagi d lǧarima, d lǧarima, c'est un crime. Ay atmaten tiyessetmatin, i wudem n Rebbi, ad nerfed ṣṣut-nneɣ ɛlay s waṭas, i wudem n Rebbi, ḥerzet dderya-nwen. Tesɛam ugur, frut-tt berra i dderya-nwen. Ur ilaq ara ad ḥeḍren dderya-nwen. Ɣas deg ussan-agi, rǧet ugur-nwen, ǧǧet-tt ar d iɛeddi les examens, mbeɛd ad kent-d-ifk Rebbi tifrat i wugur-nwen, ulac ugur ur nesɛi tifrat. Anɛam, a Fayza Uglan. Amek lxir? Fayza, si Draɛ Lmizan, allo? Allo, azul, ɛeslama Fayza, merḥba yes-m. Merḥba yes-m, lxir. Atan, labas, atan yid-m Docteur Bouizri, ma tebɣiḍ ad d-tefkeḍ awal ɣef temsalt n wass-agi, neɣ ad d-tefkeḍ asteqsi. Lxir a Twis. Msa lxir, ɛeslama a weltma. Bɣiɣ kan ad d-hedreɣ ciṭ ɣef yelli-s n temdint, ad d-tɛeddi lbak. Mliḥ, mliḥ, mliḥ. Tettuseggan, nḥar kamel nettat leqraya. Bɣiɣ ad s-thedreḍ ciṭ, atan ad tsel. Allah ibarek. Ad tessiweḍ, ncallah. Ulac uɣilif. Tanemmirt a Fayza, ṣaḥit a Fayza. Anɛam, anɛam, anɛam. Mazal yiwen usteqsi, ma ulac uɣilif. Bien sûr. Nekkini heddreɣ, ixḍeb-iyi-d yiwen ussan iɛeddan, xaṭer fkiɣ-t i tmeddakelt-inu. Tura ixḍeb-itt. Qrib i d tamɣart, xaṭer nekkini mi heddreɣ i kulci, normal, mačči d tizgiyin, nniɣ-as maɛlic ad tt-yawi taki. Umbeɛd tura tuɣal, mi s-tefkiɣ, yusa-d ar uxxam, ixḍeb-itt, xedmen lfatiḥa, xedmen-as qrib d tamɣart. Umbeɛd tura tejbed iman-is fell-i. Umbeɛd tura gulleɣ ad truḥeḍ ɣer tmeɣra, mi yemma-s, afud n yemma-s, bɣiɣ ad ruḥeɣ, mi gulleɣ. Mi tgulleḍ, ulac uɣilif. Ṣaḥit, di leɛnaya-k, yehder fell-as. Ṣaḥit a Fayza. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a weltma, qqim di lehna. Ṣaḥit. Ad nkemmel a docteur. Ad nkemmel, ɛla kulli ḥal aṭas, yeɛni, yal yiwen yefka-d tamuɣli-ines, yal yiwen yefka-d awal-is. Samia si Tizi Wezzu temsla-d ladɣa daɣen, tenna-k-d la pression ixeddmen akka imawlan ɣef warraw-nsen, ssexlaqen deg-sen uguren di tnefsit-nsen, lehlak di tnefsit. Tesɛa lḥeqq weltma-tneɣ Samia si Tizi Wezzu i d-yennan d imawlan i d-ixelqen uguren n tnefsit i dderya-nsen. Llan imawlan i ixeddmen le terrorisme i dderya-nsen. Ad d-iniɣ akka bac ad tfehmem, d lirhab, d lirhab s wawal. Awal-agi yetthuddu, ibennu, d awal ibennun, awal ibennu yetthuddu, awal izizdig yesluɣu, awal yesdukul ibeṭṭu, d awal. D ayen imi qqaren i teqbaylit, ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan. Yeɛni, lǧerḥ yettɣizi iḥellu, yir awal yettɣizi irennu. Wagi ma akka d ameqqran yesɛan 40, 50, 60 sna, ad s-tiniḍ yir meslay, ad thuddeḍ, ad tesluɣeḍ allaɣ-is, ad tqerḥeḍ. I ma yella d amecṭuḥ meskin, s-inin d imawlan anda ttrajun dderya seg imawlan awal ziḍen, awal ad d-yefken asirem, awal ad iwellhen s ayen ilhan, ad d-yefken afud, ad d-yefken lxir, walakin llan wigad ixeddmen la violence, ixeddmen, issexdamen iɣil, ssagaden, les menaces, tehdid, lukan akka, ur k-ttakeɣ ara, ad k-kkseɣ akka, ad k-kkseɣ akka. Subḥan Allah, tagi ur tt-yeqbil la ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi, ur tt-yeqbil lmizan n ddunit, ur tt-yeqbil leɛqel wala d lmeɛqul. Ad yehdu Ṛebbi imawlan, ad yehdu Ṛebbi imawlan, axaṭer d tidet akka d-nenna weltma-tneɣ, akka d-nenna watmaten-nneɣ wiyaḍ, ad d-iniɣ ulac wigad yetthuddun dderya am imawlan. D imawlan, axaṭer d imawlan bdaraǧa tamezwarut. Mbeɛd ad d-asen lecyax, ad d-asen wigad, yeɛni, yesɣarayen. Xaṭer inelmaden-agi msakit, tura di lǧal université, nettwali-ten meẓẓiyit, yeɛni. Ad sen-nini yiwen n wawal kan d amecṭuḥ, ur ttagad a mmi, d awal kan. Tikkelt-nni iɛeddan yiwet, d awal kan akka, a mmi a yelli, d awal ziḍen, a lxir a rrbeḥ. Tenna-k tura ad ɣreɣ, wa ad xedmeɣ, wa. Ḥwaǧen akk bnadem lḥanan, ḥwaǧen akk bnadem awal ziḍen, ḥwaǧen akk ayen ilhan. Ayen n diri-t, diri-t, yir awal diri-t. Yella mecṭuḥ a docteur, ladɣa arrac imecṭaḥ a docteur, ma telliḍ ḥnineḍ fell-asen ceffun. Ma telliḍ daɣen tebɣeḍ wayen diri ceffun. Refden. Naɛam, refden. Mbeɛd s-yas azekka ad imɣuren. Ma tuɣal d ṭṭbiɛa-s, ad yuɣal d winna d lsas-is, d winna s wayen i ileḥḥu. Dɣa, mi ɛfu Rebbi f wagi d-tenniḍ, tesmektaḍ-iyi-d s yiwen n taluft, yiwen n weqcic yewweḍ 21 sna, yettnadi baba-s bac ad t-ineɣ. Ad t-ineɣ. Ẓẓay wagi i k-d-iniɣ, semmḥet-iyi leɛnayet-nwen akken ma tellam, walakin iqerreḥ-iyi s waṭas, madam tesmektaḍ-iyi-d ad am-d-iniɣ awal-agi, qerriḥ mi ad t-id-iniɣ. Mbeɛd netta rebban-t-id, xaṭer ibra i yemma-s. Ala ayen diri deg ala ayen diri. Mbeɛd, rebban-t-id xwali-s, yemma-s xaṭer tɛac s imawlan-is, Rebbi irebba-d ar xwali-s. Asmi meqqer 21 sna, inna-yak tura nekk ad ttnadiɣ bac ad t-nɣeɣ. Wwḍeɣ-d lexbar, nehder akked yid-s, asmi t-qubleɣ akka udem s udem. Ibder-iyi-d leɛǧeb. Seg wasmi yesɛa 3 snin d nnefs, 4 snin i d-iḥekku. Ceffun, ceffun. Ceffun, inna-k ixdem-iyi akka, ixdem-iyi akka, inna-k ruḥen igerdan, ruḥen warrac ad ɣren, wwin akk tiḥlawatin, wwin akk llebsa yelhan, wwin lmiḥfaḍa yelhan, inna-yas nekk-inek, melmi d as-nniɣ ay d-yini ulac, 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 mbeɛd ttwaliɣ belli yesɛa idrimen, mbeɛd iḥqer-iyi, mbeɛd ittɛayar, mbeɛd iqqar-iyi-d yir meslay, yessufeɣ-iyi-d si likul, yewwet-iyi, isuɣ fell-i. Mbeɛd taggara, imark-itent akk da. Imark-itent yakk. Icfa mim asmi yebra i yemma-s. Subḥan Allah, lukan ahat yemma-s netta, balak tettu melmi tebra. Walakin aqcic-nni, nekk cfiɣ le jour, ass-nni di baba yebra i yemma, cfiɣ-as. Tura seg ttqellibeɣ bac ad t-nɣeɣ. Rebbi yeɛlem, ay atmaten tiyessetmatin, ahat mačči d ssaɛa, mačči d 3, mačči d 4, mačči d 5, i heddreɣ akka yid-s bessif, bac kan i truḥ kan lfekra-nni, neɣ awal, yeɛni ṛṛay-nni n leqtila. Wama tura leḥmala wagi mazal, wagi mazal ccɣel ar zdat. D abrid ɣezzifen s waṭas. Nniɣ-d awal-agi iqerreḥ-iyi, ad ken-iqerreḥ mebla ccek, walakin ḍelbeɣ deg-wen ssmaḥ akken ma tellam. Ay imawlan-iw, iḍmer Rebbi. Yiwen ɣas yexṣer-d, ma yella mmi-twen, nnan-as akk ddunit, nnan-as akk yir meslay, yuɣal-d ar ɣur-wen, ad s-tefkem ameslay yelhan, ad s-tiniḍ a mmi ur ttagad, a yelli ur ttagad, atan tefkiḍ-as lqewwa, tefkiḍ-as afud. Ula d tamuɣli daɣen a docteur, tamuɣli, tikkal, tikkal tamuɣli teɣleb awal s wacḥal. Ma yella twalaḍ s tiṭ-nni n temḥeqranit, s tiṭ-nni n lkeṛh, s tiṭ-nni, dima tettɣimi deg-s. Temḥeqranit, aɛṭikem ṣṣaḥa, d awal yelhan, d tidet. Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-k win ara iwalin yiwen s yir tmuɣli, yiwen kan, ur d-yenni ara f dderya, ugaden iban, min babi awla, inna-k hata acu as-yeḍrun, yeɛni yiwen lḥadit ɣezzif yelha mliḥ. Bac kan d-yini yir tmuɣli kan tettḍurru. Wagi ma yella i lɛebd ameqqran twalaḍ yir tmuɣli. Ima twalaḍ agrud meskin, aqcic meskin, ad twaliḍ s tmuɣli n lxuf, neɣ s tmuɣli n temḥeqranit, la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah, ad yehdu Rebbi lɛibad-is, d aya kan. Ncallah, amin. Smeḥt-iyi tura, ad nuɣal ar Ccix Ɛmer. Ad nruḥ ama d Ccix Ɛmer, ula netta daɣen yefka-d awal-is, yenna-d daɣen, ula netta daɣen imeslay-d ɣef l'entourage, yeɛni de la famille, tawacult, xaṭer netta i ileɛben ddur meqqren di lebni lsas n ugrud, ma yella, d tidet, daɣ Ccix Ɛmer, aɛṭih ṣṣeḥḥa, s-ibarek Rebbi, imi d-yehder, ifka-d, yeɛni, tiɣri i imawlan. Walit kan ay atmaten tiyessetmatin, wigad akk ijerrben, yessnen, ifehmen, itɛeqqlen, yesɛan leɛqel d lmeɛqul, ṛṛay-nsen yettwellih daymen ɣer lxir. Ay imawlan, akka i d-iqqar Ccix Ɛmer, ay imawlan, ur ttɛayaret ara dderya-nwen. Mi ara tɛayreḍ mmi-k neɣ yelli-k s yir lemɛayra, mi ara s-tiniḍ kemmi neɣ keččini dayen jamais ad teɣreḍ, ur ttɛawadeɣ ara acu qqaren, axaṭer d yir meslay, ur zmireɣ ad t-id-iniɣ. Yakk imeslayen-agi qerriḥen, imeslayen-agi yetthuddun, ayen akken i yesɛa mmi-k neɣ yelli-k, ad s-t-tekkseḍ s yir meslay, azekka ad k-d-teggri d nndama. Gar-ak d Sidi Rebbi tesɛiḍ ddnub, ay imawlan. Tesɛam ddnub d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran. U daɣ, am akka d-nehder, d-nemmeslay tura, azekka ad imɣuren dderya-nwen, ad cfun akk acu txedmem deg-sen. Ahat nugad, i ɣ-iqqaren bnadem ayen izreɛ ad t-iɣellet. Azekka ad tafeḍ mmi-k neɣ yelli-k-nni, ahat ma yella ugaden Rebbi, tebɛen abrid yelhan, atan ad ken-qadren, ma ulac ayen tzerɛem ad t-tɣelltem. Ayen tzerɛem ad t-tɣelltem, d ayen qerriḥen. Leɛyaḍ akka d-yenna gma-tneɣ Ccix Ɛmer. Isuɣan, tikwal ugad isuɣan di ṣṣbeḥ, deg yiḍ, tameddit, msakit mi d-ikcem s axxam d isuɣan, ad yeffeɣ, c'est normal, ad yettnadi imukan wiyaḍ, anda ad d-yaf cwiya lḥanan, balak ad d-yaf lḥanan ar ugad yeznuzun la drogue, ad ten-id-yehdu Rebbi jamiɛan, ɛla kulli ḥal, nekkni, tamuɣli-nneɣ nesqar, nessutur di Sidi Rebbi ad d-yehdu Rebbi akk lɛibad-is. Mi ayen ineqsen di ccer d aṭas, d aṭas. Bɣiɣ ad d-iniɣ, aqcic-nni neɣ igerdan-im ur ufan ara lḥanan, ur ufin ara ayen ilhan s imawlan di twacult, anda ara t-afen, anda ara t-afen, d ṣṣeḥ. Imeslay-d daɣen, ma ur ẓriɣ ara ɣef useqsi a docteur, akken kan nelḥeq kan lweqt-nneɣ kan. Imeslay-d ɣef tmeṭṭut-nni i yewwḍen leɛfu Rebbi. Temmut, fell-as yeɛfu Rebbi, teǧǧa-d adrim di lbanka, walakin teǧǧa-d yessi-s akked warraw-is. D warraw-is, yiwen deg-sen yewweḍ leɛfu Rebbi, meqbel ma temmet nettat, yeǧǧa-d, yesɛa taqcict. Yesɛa taqcict. Yadra ma tettalas deg wayen i teǧǧa jida-s neɣ ala? Anɛam, mmi-s-agi i yemmuten di lḥayat-is u yeǧǧa-d taqcict, gma-tneɣ Ccix Ɛmer ad tewret, yeɛni notaire ad tt-id-iseddu di lefriḍa. Ama s wudem n tcerɛit, ad tewret teqcict-agi, ɣas immut baba-s di lḥayat n yemma-s, ayen, axaṭer ma nṭebbeq lqawaɛid lɛaliya, ad naf mi qqaren lḥeǧb. Llan dagi wigad ad ten-iḥeǧben, ad tt-iḥeǧben, walakin s tmuɣli n tcerɛit u s tmuɣli n lqanun, lmadda 169, 170, 171, 172, lqanun 84-11, la loi 84-11, c'est l'article 169 almi 172. Dagi yehder-d fima yusemma bittanzil neɣ lwaṣiya lwajiba. Bɣiɣ ad d-iniɣ s tmuɣli n ccreɛ neɣ s tmuɣli n lqanun, ad tewret teqcict-agi, tgujilt-agi i d-yeǧǧa baba-s. Ha-t-a gma-tneɣ Ccix Ɛmer. Ncallah, ncallah, ad yili kan tewweḍ tririt i Ccix Ɛmer. Ad nruḥ daɣen alma d Ɛetman. Ad d-yessawlen daɣen, dima yettmeslay-d ɣef imawlan, ɣef win yeɣran, yeqqar-ak-id win yeɣran yefhem. Anɛam, d tidet. Akka, a gma-tneɣ Ɛetman, abrid n leqraya, d abrid n tmusni, d abrid n lefhama. Yefka ddeɛwet lxir, inna-k ncallah ad neǧḥen, ad rebḥen akk, ncallah ad rebḥen akken ma llan. Win ur nerbiḥ ara aseggas-a ad yerbeḥ qabel. Ad d-iniɣ a wigad irebḥen daɣ, ur xeddmet ara tismin neɣ yir tismin i wigad ixesren. Ma deg yiwet lbaṭima sɛeddan xemsa lbak, ad tafeḍ yiwen yerbeḥ lbak, mbeɛd timeɣriwin, lḥaṣul, tiɣratin. Yeɛni, ilaq ad yili leḥder. Ilaq ad yili leḥder. Smeḥt-iyi, ay atmaten, a tiyessetmatin, ilaq ad yili leḥder. Ilaq ad yili leḥder, ur ilaq ara nemyeqraḥ, ur ilaq ara nemyeḥqar, ur ilaq ara nemyeḥqar. S tidet, rrbeḥ d lexsara, d atmaten akken i ddukulen. Ilaq yal yiwen ad iḥulfu s uqraḥ n wayeḍ, yal yiwen ad iḥulfu s wayen. Ad irḥem Rebbi wi s-yennan leḥmala yellan d aḥulfu, nekkni nerra-tt d asafu, d asafu. Leḥmala ad teqqim d aḥulfu, mačči d asafu. Asafu-agi yettaǧǧa-d ccama, asafu-agi yettaǧǧa-d nnehta. Ilaq ad nemyeḥdar, ilaq ad nemyeḥmal, ilaq ad nemqadar, ilaq tameḥqranit diri-tt. Xaṭi, ddunit tewseɛ, ilaq ad nemyeḥdar. Mim, subḥan Allah, Sidi Rebbi akked Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam weṣṣan-d f lǧiran. U lǧiran-agi mačči mɛa d tunṭict kan, ma tbeddleḍ imensi, ad s-tefkeḍ cwiṭ n seksu, tunṭict telha. A tunṭict, amek qqaren, ur tɣennuḍ, walakin d lḥurma neɣ d lɛezz kan i d-trennuḍ. Ula tunṭict nniḍen s wawal, tunṭict nniḍen s leḥder. S leḥder, ilaq ad nemyeḥder. Hata, bɣiɣ ad d-iniɣ, a win irebḥen, mebruk fell-as, ad t-iwefeq Rebbi ɣer rrbeḥ ɛlayen. Ma d win ixesren daɣen, ncallah ad yerbeḥ, ilaq ad t-nɛiwen, ur s-neqqar ara tenger ddunit fell-ak, ad t-iffeɣ leɛqel, d ayen kan, ccɣel d lBEM neɣ lBEF-agi kan i yellan, neɣ d lbak kan i yellan, xaṭi. Mazal ddunit, acḥal n yimdanen akka d-yenna gma-tneɣ Ccix Lɛerbi, ad tafeḍ yiwen ixesser lbak, walakin irbeḥ anda nniḍen, ih, irbeḥ ɛlayen. U daɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, semḥet-iyi, llan ugad ass-agi ɣaren ur yesɛi ara akk lkaɣeḍ-agi n diplumat, walakin yesɛa tamusni ɛlayen. Lukan ad nuɣal ar ttarix-nneɣ, imusnawen lɛisamiyin, meqqar lɛisamiyin. Anɛam, imusnawen, tamusni ɛlayen, ɣlayen, ɛzizen, tella qbel ad d-banen lekwaɣeḍ-agi, les diplômes-agi. Tura diplôme tikwal ad tthuddun allaɣen. Ttkellixen i yimdanen, akken kra sɛiɣ master 1 neɣ master 2 neɣ lbak, neɣ d acu, netta am akken iqqar Slimane Azem, fell-as yeɛfu Rebbi, sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi teldi yerka. Alors safi, ilaq ad nɛiwed aṭas n temsal, ur ilaq ara tamusni, mačči kan di lkaɣeḍ i tella. Awah a Rebbi, lkaɣeḍ-nni ad t-neččar d tamusni, d lefhama, d leḥdaqa, d ttrebga. Bɣiɣ ad d-iniɣ aṭas n yimdanen ur yesɛi ara lekwaɣeḍ-agi n diplumat, walakin tamusni-is, allaɣ-is d lebḥer, yebna iman-is s yiman-is. D ayen i yellan, mkul yiwen itebɛen abrid n tmusni ad yaweḍ. Ad nruḥ a docteur ɣer Fayza si Draɛ Lmizan, tenna-yak tesɛa yelli-s, tarfiqt-is, ad tesɛeddi lbak, atan tesmeḥsis-d tura i docteur Buyezri, efk-as kra n wawal, nekk aẓiḍ, nekk sɣur-k, i wakken ad s-d-tefkeḍ lǧehd. Ncallah, a yelli, ad am-iniɣ, ncallah ad tneǧḥeḍ lbak, ncallah ad trebḥeḍ. Am akken teẓram, yaxi yeqqar Lmutanebbi, akken d-smektiɣ, ma yella teɣriḍ ladab neɣ, yenna-d: إذا غامرت في شرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم، فطعم الموت في أمر حقير كطعم الموت في أمر عظيم. Mbeɛd yenna-ak ccab, yenna-ak: كل من سار على الدرب وصل. Ncallah, ayen akk tzerɛeḍ ad tɣelteḍ, ad trebḥeḍ, ncallah. Ṭṭef di Rebbi, ttkel ɣef Rebbi, ttkel ɣef wayen teɣriḍ, ur ttagad, ɣer-d surat Lfatiḥa, d lwaṣiya ama kemmini ama akked wigad i ken-yecban akk, ncallah, sɛeddayen les examens ussan-agi, surat Lfatiḥa, isemma-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ccafiya, lkafiya, lwafiya, daɣ isem-is الصلاة من أسماء الفاتحة، الصلاة, yeɛni d tasuret n Lqur'an akk yelha, d awal n Rebbi, walakin tagi d Fatiḥat lxir, ncallah. ألم نشرح لك صدرك, wa d-ɣer dduɛa i d-yusan di Lqur'an Lkarim: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، إلى آخره. Ṭṭef di Rebbi, ur ttagad ara, ncallah. U mi d-teffɣem si les examens, mačči dɣa mbeɛd ad testeqsayem acu d-tewwiḍ, acu txedmeḍ, ad twali xaṭi. Yekfa l'examen i d-iteddun. Xemmem f l'examen i d-iteddun, nruḥ ad tqeṣrem, a sidi, ad teččem, ad teswem, normal, ad tferḥem, a sidi, cwiya les blagues, cwiya kada, normal, meẓẓiyit, ɛadi, xaṭer linsan ilaq ad iḥafeḍ f ttawazun-ines. Subḥan Allah, ma ad iqqim kan di lxuf n leqraya, l'atmosphère, acu dawa akk ṛṛasni, wali ccix-ini, xaṭi. Yekfa l'examen, ur ttwalit ara, wali kan ur d-iteddun. Iɛedda, u ncallah ad tneǧḥeḍ, u ad tneǧḥem akk merra. Ncallah. U ncallah ad tferḥeḍ, u ad tferḥeḍ imawlan-im. U nruḥ a docteur ɣer useqsi-ines daɣen Fayza si Draɛ Lmizan, nni-k ixṭeb-itt-id yiwen, mbeɛd atan tameddakelt-is i t-yuɣen, mbeɛd teqqar tbeddel fell-i, tebɛed fell-i, gulleɣ ttruḥuɣ ɣer tmeɣra-s, lameɛna bɣiɣ ad ruḥeɣ, aseḥnet-nni, ay adra, yeɛni, tezmer ad tɛeddi fell-as. Ad am-iniɣ, a Fayza, ad kem-iḥrez Rebbi. Ad am-iniɣ ayen txedmeḍ yelha. Nekkni a wi yafen ad d-uɣalen wussan-nni ɛzizen ɣlayen, anda imdanen ttwellihen i wiyaḍ. I wiyaḍ, ṣṣeḥ. Ama di tmeɣra, di lǧanaza, di leswaq, deg wayen akk lɛali. Deg wayen ilhan, tafeḍ ass-agi nenna-d yiwen wass, llan wigad ass-agi ttɛeṭṭilen zzwaǧ, ad slen s yiwen yebɣa ad ixḍeb yiwet n teqcict, ad s-yini xḍu-k, tixer-as, eǧǧ-itt. Yir awal. Yir awal. Nekkni awah a Rebbi ad d-uɣalen wussan-nni ɛzizen yelhan, ad nuɣal ar tcerɛit, u ad nuɣal ar tjaddit, anda ama sseɛd n win ittɛawanen, yeɛni wiyaḍ, kemmini, akken d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Madam kemmini tɛawneḍ, twellheḍ wagi kem-id-ixeḍben ar teqcict am ta, tameddakelt-im, ɣran Fatiḥa, qrib d tameɣra, Allah ibarek, am iniɣ tesɛiḍ lajer d ameqqran, ad kem-iḥrez Rebbi, u ad kem-issefreḥ Rebbi ula d kemmini s zzwaǧ iṣelḥen, u ad issefreḥ Rebbi akk tiqcicin am kemmini, akken ma tellamt. Ncallah. Ncallah ya Rebbi ad tferḥemt yakk, ad txedmemt akk tiwaculin, a ur tenneɣnimt, a ur tḥeznemt, ad tferḥemt ncallah, u ad kent-ihenni Rebbi akken ma tellamt. Wa kadalika d ilmeẓyen-nneɣ ad ten-ihenni Rebbi akken ma llan. Ncallah. Tura a yelli acu am-iniɣ, twalaḍ, keččmen-d kra lumuṛ akken ur lhi wara, ur lhi wara, lweqt iruḥ wama ad d-hedreɣ fell-asen. Tura nettat ma yella tebɛed fell-am, kemmini ur beɛɛed ara fell-as. Tegguleḍ ad tḥeḍreḍ a tameɣra, aḥnet. D wagi mi qqaren ḥnet, ad truḥeḍ ɣer surat Lmaida, ad tafeḍ laya 89. Ma yella lmeṣḥef tura, muqel la page-nni à droite, troisième ligne, ad tt-tafeḍ. Din ad tafeḍ lǧawab. Surat Lmaida, laya 89. Lmeɛna-is, ad txedmeḍ takeffart, acu n tkeffart? Ad teččeḍ 10 igellilen. Kul yiwen efk-as 10000. Yeɛni 100000, Allah ibarek, igellilen. Ma ur tesɛiḍ ara 100000, ruḥ ad tuẓumeḍ 3 eyyam. Am yeɛfu Rebbi, ḥḍer-as i tmeddakelt-agi-inem, ad inekmal lferḥ-is, u akken i tt-tesferḥeḍ, ad kem-issefreḥ Rebbi, ncallah. U ad ken-issefreḥ Rebbi, ncallah, ay igerdan, ay inelmaden, a lecyax, ay imawlan, ǧǧawen talwit, tamɛict n liser, talaba n sser. Tanemmirt, Docteur Buyezri, mennayen lxir, neɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa f ayen akk ad aɣ-d-tefkiḍ ass-agi, ula nekni daɣen akk imawlan, iwellihen-agi, ncallah, slan-asen-d, wa ad iffeɣ leɛtab ɣer tafat-nni warraw-nsen, d iman-nsen daɣen nutni, ncallah. Qqimet di lehna d lxir, ar temlilit.